gojen sogol lok, hone henjan ago? Aja gorong bekkune gom ago, muiyo gom agong. Ecche tomaidu ekko aro nuo video loi ecchong. Video bo olode mul uddessan olode ama sudomot Radha Mohan Dhon Pujari hoda nineni. Jekkene pada hoja jene je Dhonpudi bangedi duttot te jodona baje ecchegoi. Se jodona baje enei jontrona sojjo guri no pari Radha Mohone hengeri bijo jara dinedi te dutto jari di. Se bijo jara mondorbo hoda hom. Te se proti uttore Dhonpudi hi hoye siyen o hom. Te video bo somar budi thago, mui se jodona bajiye bijo jarabo Radha Mohone hengeri jari de duttot, mui se bijo jarabo hoda hom. Ekkan hoda hintu monot rageyo, mui hono boiddo noi. Mui gengulittun suninei ei hodani toma idu share guri parongotte. Te hengeri jari de se bijo jarabo hodabo mui suru gorongor. Hoyede, Hung longolame jormilo bij, bengonale jore, lam lam halhudi bij, tribiniro dore. Tribiniro dore bij, mono jai dilo thana, jodi na jai ore bij, netro gore mana. Jagoi jagoi ore bij, sole jagoi gor, apunar ongero bij, jokjoriye por, ung saka po, tho, tho, guri sep didi. Te jekkene bijo jarabo didi, hi je upogar peye, jon ton tar dutto tondoni jonjoni bekkani bondo oye. Indi poccheyo de se aro. Poccheyo de. Indi sudottun sudo bucche dile ek gudo ekkan hoda agede. Te indi duri piyede dutto. Tar siyeno tar trishna mojje. Radha Mohonor paji do. Te Dhonpudir bole se bijo jarabo loi tar jodona bacche se jontrona ani tar gom oye. Te Dhonpudi huji oi gidedi holode Radha Mohonore. Hengeri hoye siyeno sinda gom. Huji rannye poranda o buro obon. O da, gurottun dorinei tore mon. Dhonpudi hotte. Te se poredi hotte. Tore mui poranda jibonot hoj pelung. Dada hotte. Tor dokken doyalu no pelung. Duri duri, duri duri, bangedi do duri duri, bijo jara didi. Eh? Te sene hotte obode o, tore mui jibonot hoj pelung. To dokke doyalu no pelung. Te iyeni tarar kahinimulok hoda bohut kiju age. Te edekke hoda nitto nuo nuo sunibar mone hole bap belok ma belok, toma idu hub diyar jure mor hujuli. Mo video gun judi digile nitto nitto nuo nuo hoda sunibar mone hole mo page-ot follow dinei somar budi thakko. Te like, comment, ekka share goccho, jene jara ini suni no pan tara idu jene lumegoi, a iyeni sunine suni tara aro hottur sun juk pudiye tarayo jene me comment gurine jane paron para. Ei bekkune gom thakko, mo video bo eddurottun gorongor, porobottidi aro em nuo video loi bekkunore otaliye patturu turu ajuju gom thakko bekkune.